Kw'isoko. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Ndabona mukije mwese muriko dukurikira sendika z'abigisha CPDUC na CGPBU ziriyamiriza ikatwa ku nguvu y'amafaranga 500 rizokogwa n'ihuriro ry'amasendika y'abigisha COSESONA ku mushahara w'umwarimu wese. Aya mafaranga akaba azobagenewe gutunganya ibikorwa by'iryo huriro COSESONA eka n'ibindi bikorwa byo gufatana mu mugongo hagati y'abigisha. Nora amategeko n'ingingo zitandukanye Burundi bugendera ko yo bavuga iki kubijanye no kwinjira mu mashira hamwe canke munani. Amategeko yoba ategekanya iki kubijanye n'ikatwa ry'amafaranga ku mushahara w'umukozi. Inyishu ni muri kino kiganiro kw'isoko tugira tubashikirize. Bertrand Ndakuriyonije ngira ndakibashikirize reka ndabipfuriza ikaze. Nayemeje kubibabwira abarimo bahurikiye mu masendika CPDUC na CGPBU cyo kimwe n'abandi barimu barashigikira ikatwa ry'amafaranga azobagenewe ihuriro COSESONA. Iryo katwa ngo baribonamwo ubusuma kuko ritaciye mu nama n'ingingo. Kurikira bamwe baganiriye na mugenzi wacu Thierry Bigirindavye. Vyukuri abagize ijya COSESONA bayishizeho n'abakuru b'amasendika y'abigisha. Rero twebwe nk'abigisha kijya ntikituraba vyukuri. Ko usanga dukotiza mu masendika nk'amafaranga dukotiza ivyo byose kugira ngo ibeho COSESONA. Bashaka kora mu makotisation yacu tugira ku kwezi bakayiha bakora ko igisha kimwe bagahiye confederation. Cyo kintu cyatuguye nabi cyane. Noneho na mukuru w'igihugu mu kiganiro yahaye abantu turamesha amakuru baramaze kibazo nabe yishura yuko umuntu aje mwishira hamwe ashaka atagahato kagomba kugira ngo kabemo. Noneho n'amategeko arabitomora. Bari bakwiye kubanza kutugirisha inama bwa mbere na mbere tukumva neza intumbero. Twebwe rero nibatureke uzoshaka nta uzomuza mugabo kizira ko badufata kukagoze ngo mwese abarimu nimwinjiremo. Turazi neza yuko tudakeneye yuko bajya ku makonte yacu umuntu atwara amafaranga kuri konte wamusinyiye. Barabonye ubwa mbere badutwara 2004 barigira turahora baragaruka kuri 5 badutwara turahora ubu rero gasubye kuraba barabonye yuko tworoshe nivyo ko yuho ajya amafaranga batwara bamenye yuko bazoyabazwa. Hamwe bigenze uko ku kwezi amahera arenga miliyoni 40 z'amafaranga y'amarundi niyo azokwinjira mu bigega vy'ihuriro COSESONA. Mugenzi wacu Emmanuel Nyungeko arabitwiganira. Urunani ruhurikiyemwo amasendika y'abigisha COSESONA rwavutse mu ntango z'umwaka wa 2017 ruhurikiyemwo amasendika indwi. Amasendika abiri CGPBU na CPDUC niyo atari muri urwo runani. Guhera muri uku kwezi kwa nzero urunani COSESONA rwaramenyesheje ko abigisha bose bagiye kuzohora bakatwa ku makonte yabo amafaranga 500 ku kwezi bikavugwa ko azoja mu kigega cyo gufasha abatishoboye hamwe n'abigisha bagize ingorane. Abarongoye amasendika CGPBU na CPDUC ku rwego rw'igihugu bari mu mvuto cyo kimwe n'userukira sendika CPDUC mu ntara ya Muramvya bose bagirizwa gutyoza inzego za COSESONA hamwe no kuba bateye kubiri n'uyo mugambi wo gukatwa amafaranga. Abigisha bo mu Burundi bangana 81,717 bisigura ko mu kwezi kumwe gusa hazotozwa miliyoni 40,858 n'amafaranga 500. Jean Bosco Nijimbere yahoze ari mu ndongozi za sendika CONAPES. Mbe yinjira muri sendika canke inani z'amasendika rigenda gute? Kuja muri sendika sagahato aja muri sendika byishakiye iyo atayigiyemwo nta mugozi bamushira ko nagahato kabamo. Iyo bigiyemwo inguvu urumva ntibiba bikiciye kubiri amategeko. Iyo rero amasendika yishize hamwe canke amashira hamwe agiye hamwe ico gihe sabanywanyi bishira hamwe canke basendika baheza kuja gutuma urunani bashize ari go rukora kubera abanywanyi biyo sendika canke bishira hamwe bafise intererano batanga mwishira hamwe basanzwe barimo. Iyo rero abarongozi biyo basendika canke bishira hamwe bahisemwo ko bakorana n'abandi mu runani bikora mu butunzi bafise akaba aribwo baheza bagashira hamwe kugira ngo bashobore gukora. Iyo bibaye ikorero bakabanga bobrije abantu gutanga yanaya arenza yo nyene ubwabo biyumvirikaniye gutanga abari mu busuma bashaka kugira kubikora neza nibaza yuko byoca mu nama n'ingingo sendika imwe mikabanze kavugana n'abanywanyi bayo atagahato kabayemo hagiyemo gufungura umva harimo ivyo nguvu harimo kubahohotera.
kubijanye n'ikatwa ry'amafaranga ku mushahara w'umukozi ivyo amategeko ategekanya ko bigenda gute kurikira umushingwamanza Syriac nibitegeka. Umushahara w'umuntu n'ubutunzi bwiwe rero umuntu yafise ubutunzi hariho amategeko akingirwa ubutunzi bw'ico novuga droit de propriété afise ku burenganzira mu gihe rero atari we yatanze ubwo burenganzira atatanze uburenganzira kugira ngo ubwo butunzi bwiwe babukoreko umuntu wese abikoze abarenza amategeko novuga yuko kugira ngo abe prélèvement kuri salaire umuntu aratanga uburenganzira kandi bwanditse umuntu akabona ati uyu muntu yaratanze uburenganzira yuko amafaranga ngana gutya azova ku mushahara wiwe akaja ku gikorwa kanaka canke akaja kuri konti kanaka cagahabwa umuntu runaka rero mu gihe umuntu atabwa uburenganzira yatanze prélèvement yose ku mushahara wiwe aba ruguhonyanga gateka kiwe rero tugarutse kuri ikintu kiriko kiraba cyuko usanga hariho ibintu byo gushaka ko abantu baterera amatora mu buryo bw'isaki ku nguvu no guhonyanga agateka kazi na muntu pumuwa bija muri bya bindi twita de crimes économiques bija muri bya bindi by'intwaro y'agahotoro umunyagihugu ataburenganzira bafise haba ku butunzi bwiwe haba ku mubiri wiwe mbona umengo nk'ubutungane ba procureur bakwiye guhaguruka bagakingira abo bantu bakagwanira abo bantu agateka kabo utwara sendika jeje gukingira inyungu z'abanywanyi ba sendika aho nta burenganzira afise ku mishahara yabo ahubwo niwe yarakwiye guhaguruka ahubwo akavuga ati akagwanira izo nyungu z'abanywanyi ziriko zirahohoterwa ibintu biva ku mushahara umuntu adatanze uburenganzira ni ibintu bitekanijwe n'amategeko hano vuga nk'ibintu by'amakori nk'ibintu tuvuga byo gutegekaniriza abakozi bya sécurité sociale nta kindi kintu na kimwe gishobora kuva ku mushahara w'umuntu atatanze uburenganzira wenyine. Naho biruko rero mwavyumvise ibihano vyo kubiyamiriza ikatwa ry'amafaranga ku mishahara y'abarimu amafaranga agenewe ihuriro Kosesona byaratanguye harimwo no gufungwa ya bamwe mu ndongozi z'amasenika abiri CPDUC na CGPBU aterekwa iyo katwa imbere yo gusozera kino kiganiro kimwe mu byo twosigarana nuko atamuntu numwe afise uburenganzira bwo gukora ku mushahara w'umuntu nyenewo atamuhaye uruhusha yaba umukoresha canke sendika. Cyari kiganiro rero kwisoko Bertrand Ndakuriyo nje nariko ndakibashikiriza ndabayisango mu ndwiza mu kindi kiganiro nk'iki naho butaha. Cyari kiganiro kwisoko.